Menjelang Idul Fitri 1444 Hijriah, toko nang menjual berbagai baju busana muslim maupun perlengkapan sholat mulai ramai dipadati pengunjung. Salah satunya toko baju di Pasar Sudimampir, Banjarmasin Tengah, nang menjual baju busana muslim lalakian. Pengunjung nang datang kada hanya ingin menukar baju muslim, tapi perlengkapan lainnya nang kaya kupiah, tapih, hingga tasbih. Menjelang Idul Fitri 1444 Hijriah, toko nang menjual berbagai baju busana muslim maupun perlengkapan sholat mulai rami dipadati pengunjung. Salah satunya, toko baju di Pasar Sudimampir, Banjarmasin Tengah, nang menjual busana muslim lalakian. Pengunjung nang datang kada hanya ingin menukar baju muslim, tapi perlengkapan lainnya nang kaya kupiah, tapih, hingga tasbih. Arif, sasorang penjaga toko baju muslim, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Sabtu, 15 April 2023, memadahkan, sudah sepekan ini warga mulai rami berburu busana muslim, bahkan penjualan meningkat hingga 80% dari biasanya. Pembelinya pun kada hanya matan Banjarmasin, namun sebagian berasal dari daerah lain di Kalimantan Selatan hingga Kalimantan Tengah. Mereka kebanyakan menukar baju muslim, tapih wan kupiah. Walaupun penjualan baju muslim mulai meningkat, namun haraganya, ujar Arif, tetap stabil nang kaya hari biasa. Baju koko setelan sampai gamis dijual rata-rata Rp100.000 sampai Rp800.000 salambarnya. Tapih dari kisaran Rp75.000 sampai Rp300.000 salambarnya. Sedangkan tasbih wan kupiah dijual Rp15.000 sampai Rp30.000. Kalau untuk harga sudah mulai ramai. Dari hari biasa sekitar 80% lah. Naiknya sudah lah. Ya. Ini lebih ke apa, Bang, mungkin nih yang paling dicari? Paling banyak yang dewasa atau anak-anak atau merata aja? Campur aja. Oh, iya. Dewasa, anak-anak. Kalau tahun ini model apa nih baju yang diminati? Diminati jenis gamis atau yang koko sama ini kurta. Oh. Harganya berapa tuh? Mulai dari berapa? Harganya dari yang 100 sampai yang tiga setengah ada. Tergantung motifnya lah, Bang, lah. Tergantung motifnya sama bahan. Arif menambahkan, penjualan baju muslim, tapih, atau peralatan ibadah lainnya biasanya akan lebih meningkat 3 hari sebelum Lebaran.